Mañana es la única pista que tiene del verdugo. Comentaron que la había perdido. Dijo que iría con Nico. ¿Nico? ¿Quién es Nico? No lo sé. Y Medel ¿Te ves contento? Lo estoy. está más cerca de encontrarlo. Relojería Nico. Tugrul Yusel. Tenía un reloj igual. Seguro que no vino a reemplazar... Tormenta de pasiones. Mañana, 16 horas, por Unitel.